Malawi Today. Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Ndipo ukupatsani nkhani zimadziwano ndine Madalitso Phiri. Woyamba naye mitu yake. Mtsogoleri wakale apita Mutharika wapempha Amalawi kuti asunge bata ndi mtendere ndi kulimbikitsa umodzi mu uthenga wake kondwera zaka 85 zobadwa lero. Apolisi ati akutumira ubale wabwino ndi anthu kuti athane ndi umbava, zipolowe ndi ziwawa pandale omwe kampeni yayamba tsopano. Mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Sara Tembo akuwunikira chiyembekezo nkhawa ikhalenso mantha kumene omwe Amalawi ali nawo pamene kampeni kulowa msabata yachiwiri. Muzamasewero akuluakulu ati bwalo la Bingu likuonetsa kuchititsa masewero otsiriza a Airtel Top 8 la Mulungu likudzali ngakhale pa bwaloli pachitike msonkhano wa ndale mawa lino. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wakale wa dziko lino mwenso ayimene chipani cha DPP pa chisankho chikudzachi apita Mutharika wapempha Amalawi kuti alimbikitse bata mtendere ndi umodzi pa nthawi ya kampeni omwe dziko lino likukonzekera chisankho pa 16 September. Mutharika omwe adzamene chipani cha DPP pa chisankho chikudzachi anena izi lero mu uthenga wawo wokondwerera tsiku lawo lobadwa pomwe akwanitsa zaka 85. Tikulankhula ndi mneneri wawo Shadrack Namalomba. Iwa kutoka nyongo inayo beti yao ina ya kuwa wao baba wapo mpaka Amalawi wote ndio tukutaka kujisako hiyo ndio necessary tukale apata tukatangane kwa ndipo Amalawi ndipo ana banja limo kinga kwa maganizo majana zibani kwa sababu ndio watu wote ndio kuna kuliko ndio kutoka sokoro kusonjala kutoka mpauto leo ikandi vitu vyote vinazitoa kwa moyo wake ndipo sasa ndio ndio ukala atu antendele mfana kisakabani kisamenyane mina kina na ngori kupita kulilongo niende bali kujira kusalima kabla tujere kudeza hizi zima kikomatese kufuna kufika kulilongo. Shadrack Namalomba mneneri wa mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP. Ndipo chipani chomene chikulamula cha Malawi Congress cha MCP chati zokonzekera zonse zili mchimake kuti chikhazikitse ntchito yokopa anthu pa chisankho chimene chikudzachi. Mtolankhani wathu Dickson Chifukati Gondwe nayankhula ndi mneneri wa chipani cha Jessica Bwira. Ndilimbitse mtima Amalawi kuti kukangoti kwacha kwapa Jesse timayambira kwacha nemawalo kwacha wamawa akuyenera kuti atidziwitse kuti Congress ikutulutsa manifesto yake. Mawa tingoti dzina lake likhala chivomerezi cha campaign, chivomerezi cha ujeni cha manifesto ndeiyamba chama 12 muno chama 12 kolokomo tikati kupanga zonsezo ndeife timafuna kuti njako mumvetsetse kuti mmene tipangire launch ionetsa kuti Amalawi onse agwirizana kale kuti achakwera apitirize kwayo ngakhale kuti mavuto awa kaya muti COVID kaya mukuti chani kaya mukuti makolera ana abwerawa kapena zinkhondo zikuchitika tsiku lapasi zimene zakweza misembo kwina kuli konse mavuto onse amene akukumana nawo koma achakwera mmenemo mavutomo atulutsa misewu sanangoli mmanga yachibwana atizionetsa mawa mmene tachitika kuti tayika misewu yolimba mmene ankapangira kamunthu. Mneneri wa chipani cha MCP a Jessica Bwira. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Madalitso Kabambe wati chipani ichi chikufuna kupeza mipando 150 mwa mipando 229 yomwe ili m'nyumba ya malamulo zomwe zitha kuchipangitsa chipani ichi kukhala chachikulu m'nyumbayi. Iwo alankhula izi ku Mzuzu pamwambo opereka mapepala kwa omwe akufuna kuyimira chipani ichi pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo komanso ukhansala m'chigawo cha Kumpoto.
akabambe akufotokoza. Mmene tinakhala ndi tinapezera mashado athu ngati mashado councillors komanso mashado MPs. Tinapanga research yokwanira constituency by constituency kuti tidziwe kuti anthu amene ali popular m'maderamu ndi ndani. Ndiye monsemo tapeza anthu amene ali popular. Ena iwo anali kale anthu athu a UTM, ena iwo anali adzipani zina. Mwaona pakatipa takhalukulandira anthu ambirimbiri ku chipani cha UTM. Kuzipani zina komanso ena iwo anali independent, ena iwo sanali andali kale ndi kale. Takhala tikupeza anthu osewa kuti ajoine UTM. Lero pamene tikutena pano tikupanga field ma candidates na members of parliament constituency iliyonse kusanje mpaka na kuchitika ndepete ndi chikhulupiriro kuti tikawina. Zipani makamaka zazikulu dziko lino zimatchuka kuti zipani zazikulu kwambiri mdziko lino. Hayi zambiri mukazonesa zipani zija zimakhala ndi base, zimakhala ndi stronghold yawo kumene chipani icho chimaoneka kuti chini mphamvu kwambiri. Ndiye muona kuti kumene kujako ma MP awo ndithu amawina. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe yemwe akufuna kuyimanso ngati khansala kuzorozoro a Hewitt Mkandawire wati mfundo zawo zithandizira kuti chipani cha UTM chipite patsogolo komanso kuti apambane chisankho. Azona kuti atuza fundo kuti tikapange fundo kuti zidauza anthu zomwe UTM chazachite asati dziwawo. Zimene zipangiza kuti anthu amvatire UTM chifukwa cha mtendere omwe uchipani komanso mbeka taka muzika. Ndine khansala kale komanso ndi winaso ndina zosomukayina nditi mchipani pasa ndi winaso. Hewitt Mkandawire makufuna kukayima ngati khansala kuzorozoro pa chipani cha UTM. Apolisi akudalira ubale wawo wabwino ndi anthu madera kuti akhazikitse bata ndi mtendere komanso kuthana ndi umbanda ndi ziwawa pandale pomwe dziko lino likonzekera chisankho pa 16 Septemba chaka chino. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo chapakati chakummawa Avali Felix Phiri kulankhula izi lero pa msonkhano mwa apolisi anachita owunika momagwirira ntchito mikomezi isanu ndi umodzi yapitayi. Timo Nyirenda analemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Charles Ventura. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi kummawa mchigawo chapakati Avale Phiri ati apolisi ndokhudzidwa ndi milandu imene anthu akumatengera lamulo m'manja mwawo ndipo apempha anthu kuti aziwuza apolisi akaona munthu akuphwanya lamulo ponena kuti kutengera lamulo m'manja ndi mlandu waukulu. Iwo anapitirira ndi kuti anthu asamadandaule za chitetezo chawo chifukwa akuchita zonse zoyenera kuonetsetsa kuti kuli chitetezo chokwanira pamene dziko lino likonzekera kupangitsa chisankho. Tonse ndife Amalawi, dziko linji lathu la Malawi, kusiyana zipani kusapangitsa chimene kuti zizirana zipongwe zomenyana kapena zochita zina zonse za umbanda. Poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu wa Asian Community Azao Shanjian ati aluya komanso ochita malonda mdziko muno akudziwa bwino ntchito imene apolisi amagwira poonetsetsa kuti kuli chitetezo ndipo chake apereka ndalama zokwana 1 million kwacha kuti zithandizire nkhani za mayendedwe ndi mavuto ena amene apolisi amakumana nawo. Apolisi akuti amakhala ndi mikumano yotereyi mzigawo zonse kuti aone momwe agwirira ntchito pothana ndi umbanda komanso ngozi za pansewu. Charles Ventura kuwerenga ripoti imene walemba ndi Timo Nyirenda. Mukumvera nkhani pano pazodi ali ndipo muli ndine Madalitso Phiri tonenso mitu yake tisanapitirire. Ripoti lathu lapadera sabata ino tiwakani wathu Sala Tembo akuwunikira chiyembekezo nkhawa ngakhalenso mantha kumene omwe Malawi ali nawo pamene kampeni ikuwa msabata yachiwiri. Apolisi akudalira ubale wabwino ndi anthu kuti athane ndi umbanda zipolowe ndi ziwawa pandale pomwe kampeni yayamba tsopano. Mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika wapempha Malawi kuti asunge bata ndi mtendere ndi kulimbikitsa kumodzi mu uthenga wake kondwerera zaka 85 zakubadwa lero. Mchamasewero akuluakulu ati bwalo la bingu likwanitsa kuchititsa masewero otsiriza Airtel Top 8 la mulungu likudzali ngakhale pa bwaloli pachitike msonkhano wa ndale mawa. Tsopano tipite ku ripoti lathu lapadera sabata ino. Pomwe bungwe loyendetsa chisankho la MEC lolemba lapitali limakhazikitsa kuyamba kwa misonkhano yokopa anthu ku Lilongwe. Khoti lalikulu ku Blantyre linali likupereka chilolezo pa pempho la zipani zina zotsutsa boma lakuti liwunikenso pempho lawo loti bungwe la MEC liwalole kuchita kauniuni wa mndandanda wa anthu oyenera kuponya voti.
pafupi sabata kuchoka pomwe kampeni yayamba pa 14 July. Kodi tikupita kuti mvoti lathu lapadera sabata ino mtolangani wa Tusala Tembo akuwunikira chiyembekezo nkhawa ngakhalenso mantha kumene omwe amalawi ali nawo pamene kampeni kwa sabata yachiwiri. Mwa malamulo athu a dziko lino nthawi ya masiku 60 yovomerezeka ya kampeni pa chisankho chathu chowa pa 16 September yatsegulidwa. Pomwe pa mpando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja amalengeza izi kuti zipani zotsutsa za Democratic Progressive DPP komanso UTM pamodzi ndi anthu ena asanu anali ku High Court mu mzinda wa Blantyre kukapempha kuti liwalole kukawunika kaundu wa bungwe la MEC. Ndipo Judge Chimizani Kachechi anapereka chilolezo kuti bwalo la milandu likawunike ngati nkofunika kuti kaundu wa bungwe la MEC amuwunike mwapadera zomwe bungweli lakhala likukana. Mosakayika konse izi zinachita ngati zachepetsa moto omwe unalipo kukhazikitsa ntchito yoyamba kukopa anthu olemba. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njagala anati zomwe achita kukamangala ku bwalo la milandu sizisokoneza mwanjira iliyonse ntchito zonse zokonzekera chisankhochi. Ife titadandaula ajaji aona kuti apapa pali nkhani yofunika kuti imveke, ndiye kuti tsopano nkhani ipsekedwa ku bwalo kuti imvetseredwe bwinobwino kopita kuti chani. Andi imene anenera muchikakata chimenechi akuti nkhani iyene ifulumizitsidwe kuti no tsiku la chisankho lisanafike nkhani ikhale itatha. Koma m'mawu awo abeni chakhanu omwe ndi wapampando wa mgwirizano wa zipani za ndale zomwe zili ndi aphungu a nyumba ya malamulo wa Center for Multi-Party Democracy CMD lolemba panali chisonyezo kuti ulendo wa kuchisankho cha 16 September udakali okhotakhota. Pali nkhani zambiri zomwe inu ndife takhala tikukambirana mkanyumba komata, koma ndinganene kuti ife ngati zipani komanso anthu onse amene atima paokha poyerera kumatutirira ndi zisankhozi tili ndi chiyembekezo ndithu kuti mwayi muli nawo osintha zofoka ziwiri kapena zitatu. Chotsamwitsa choyamba pa zamalamulo chomwe bungwe la MEC lidakumana nalo pa tsiku loyamba la ntchito yokopa anthu inali imeneyi yokhuza pempho lopita ku khoti kuchokera ku zipani zina. Koma wapampando wa bungwe la MEC Judge Annabel Mtalimanja komanso mkulu woyendetsa chisankho Andrew Mpesi anatengera kumwayi kusandutsa mwambo okhazikitsa ntchito yokopa anthuyi kukhala mpata kuti okhuzidwa ndi chisankho afotokoze chiyembekezo chawo. Judge Mtalimanja anatsutsanso zomwe anati ndi kusamvetsetsa komwe kulipo pamene chisankhochi adzachionetsere. Tidagwiritsa ntchito ukadaulo wa biometric voter identification pa tsiku lovota pofuna kutsimikizira kuti munthu amene akufuna kuponya votiyo ndi amene analembetsadi. Ukadaulowu umagwiritsa ntchito kusanthula chala fingerprint scan pogwiritsa ntchito the election management device. Pakhala pakubangidwa nkhani zambiri koma zabodza kuti tikavotera pamachina. Mverani kwa ife kuti kuvota tikavotera pamanja komanso kuwerengera mavoti tikawerengera pamanja. Kuntso yoyamba ndondomeko zoperekera chilango pa kuponya lamulo la zipani za ndale zayamba kugwira ntchito. Mbali zokhuzidwa kuphatikizapo oponya voti ali ndi chidwi kuti lamuloli ligwira bwanji ntchito. Palinso zokambakamba pakuthekera kwa ofesi yamkulu woona zakalembera wa zipani za ndale kuti ofesi imeneyi yangoyamba kumene. Osaopa, osafoka, jigeoye. Koma mkulu wa ofesi imeneyi Dr. Kizito Lentani atali mchikhulupiriro kuti lamuloli ligwira ntchito yake. Sitingenenerezo kuti tilemedwa motani vanovota kwazeka kuti tione kuti pakamabwera zithu tione kuti kodi ligwira ntchito bwanji. Kutenda kuti kuti limesa ndikotelemedwa kwambiri bwanji mwina tidikitika tione ikatha process usikitizachita state kuti amene zinatichitikira. Koma atenthani akuchenjeza andale kuti asamapereke zinthu woponya voti chifukwa pali malamulo. Chisankho cha pa 16 September chadzetsa chisangalalo komanso chiyembekezo. Atolankhani athu m'madera osiyanasiyana anamva maganizo a anthu
pa sabata yoyamba ya misonkhano yokopa anthu. Kampeni yamba motentha kwambiri ndipo motentheratu chifukwa anthu ali pa ground amene akukwanisa kupanga kampeni wa ndalama akumakwanisa kupanga kampeni yamba bwana kotera kutakuona kuti ya timu ilipo ndikabe hiyo chitinga mpase kuti ujina pambana ai chifukwa onsewa panopa 50-50. Monsignor Patrick Tawale ndipo mpando wa bunge la Public Affairs Committee gulu la zipembedzo ambiri mdziko lino. Uthenga wawo kwambiri unali pakufunika kwa kukopa anthu mosanyoza ena. Monsignor Tawale anatsindika za kufunika kulimbikitsa mtendere. Kampeni yomatukwana wina yosathandiza tifuna kampeni yani ikhale ndi staff content ifeyo amupingo timakonda zipani zonse ndipo our prayer ndi kuti the best political party wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko lino Anoyo Kaira anatsimikizira anthu za chitetezo iyi sinjira masewera kutengera ziwawa pandali zomwe zakhala zikuchitika mdziko lino. Komabe Akaira anapereka mmene chitetezo chiyendere zomwe anthu omwe anali pamwambowo anawombera m'manja. Ambiri anayininka pa nkhani ya chitetezo nthawi yayitali. Patuko tidziwe kuti woyamba kumodza tala lero tinali ndi msonkhano apa pachitika phokoso ofisa in-charge wa kumenekoko anali kuti wapangapo chani then idzibu yano vira kwa commission kila kaidzibu yano kuti kodi IG mwapangapo chani khani ya ndale Simphondo ndifa Malawi ndife pachibale ufulu mmene tinavota kuti tikufuna ndale za multi-party democracy ifeyo ngati Malawi tindi udindo wozipanga promote osati mamenyana. Bungwe la CMD ndilofunika kwambiri pa nyengo yokopa anthu yopanda ziwawa. Zino n'chifukwa chakuti ndi zipani za ndale zomwe zimatuma anthu kachita ziwawa pandale. Wapampando wa bungwe la CMD ya Beni Chakhame ndi mlembi wamkulu wa chipani cha People's PP. Kuti zipani za ndale zakonzeka bwanji kuthandiza kuti nyengo ino yokopa anthu isakhale ya ziwawa. Ife tonse opikisana kuzera mbungwe la CMD tikuti kupanga kampeni kapena mpikisano ndikukavota mabata ndi mtendere ndizotheka. Ndipo zimenezi kuti zitheke zitengera tonsese kugwirana manja kupendeka pa kampeni yongosunja mfundo osataya nthawi tikumatukwanizana kapena kukozana. Ndipo Dr. Henry Chengayipa the president wa bungwe la akatswiri ndale la Political Science Association apa kufotokoza zimene anthu akuyenera kuyembekeza kupita mtsogolo muno. Anthu akhala kunena kuti iyayi tiyeni tikalowe aliyense mphamvu zake zikapimidwe ndi tikachoka mmenemo tiyambe kuyang'anana kuti amene anatenga mavoti ambiri ni ndani amene tikhoza kuchita naye mgwirizano. Zimenezo mukhoza kupanga koma ndiye kuti chipani chokujoyinani chicha chilibe danga lopanga baskeni ndi ntchito ya wina aliyense kuphatikizapo bungwe la MEC kuonetsetsa kuti ndondomeko ya chisankho ndi ya mtendere komanso ya chilungamo. Kufuna kupewa mpungwepungwe omwe unabuka mchaka cha 2019 chidatha chisankho chosankha aphungu a nyumba ya malamulo makhansala komanso mtsogoleri wa dziko. Tipemphe mtsogoleri wa dziko lino ndi aspika ayitanise mwachangu msonkhano wa parliament kuti azakumane ndi kukakonzanso malamulo analipo kale koma anasinthidwa tikadonjerese kuti tipange zisankho. Tipata zisankho ndomwe tidziwe kuti zakhala ndondomeko yonena kuti kodi tingakonzenso bwanji kuti zikhale muzamvemvemve. Chance Muzabanda kuwerenga ripoti la Trapadi la Sabata lino limene walemba ndi Sara Tembo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Reserve Bank of Malawi RBM kuti yesetse kulimbikitsa ndondomeko zomwe zingathandize kubwezeretsa chuma chimake. Chakwera anena izi lero ku Lilongwe pamwambo kumbukira kuti RBM yatha zaka 60 kugwira ntchito zake ndipo atsindika kuti banki ili ndi udindo waukulu woonetsetsa kuti chuma chikuyenda bwino polimbikitsa ndondomeko zabwino monga zotumiza katundu kunja kuti dziko lino lizipeza phindu lochuluka.
Dickson Chivwati Gondwe wadzandiripoti. Walankhula pamwambo okumbukira kuti banki ya reserve yatha zaka 60 kugwira ntchito zake mdziko lino. President Chakwera anafotokoza kuti Chilowereni mboma mu 2020 anapeza zolakwika zochuluka ku banki zomwe wakwanitsa kuthana nazo. Malinga ndi Dr. Chakwera, Reserve Bank ndi udindo waukulu pothana ndi mavuto azachuma mu dziko lino lokumana nawo. Gavana wa Reserve Bank of Malawi, Dr. McDonald Mafunamale, anatsindika kufunika kuti dziko lizipanga zinthu zosiyanasiyana ndichoti kuti zipeza ndalama kudzera malonda ndi maiko akunja. Reserve Bank inayamba ntchito zake 1965 pomwe inalowa m'malo mwa Federation Bank of Rhodesia. M'malo mwa Zodiac ndi Dickson Chivwati Gondwe. Ndipo nkhani zamasewero akuluakulu atsutsa za nkhawa imene ilipo kuti bwalo la bingu kulilongwe lidzakwanitsa kuchititsa ndime yotsiriza chikho cha Airtel pakati pa matimu a Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Bullets lidachititsa msonkhano wa ndale. Matimu awiri akumana la Mulungu likudzali pa 20 Julayi koma chikayiko chayamba kudza ngati masewerowa apitirire kamba kuti bwaloli lichititsa msonkhano wa ndale umene President Chakwera atsekulire kampeni ya chipani cha MCP mawa. Mneneri waunduna wa zachinyamata ndi masewero Macmillan Male watiwuza kuti ngakhale ntchito yokonzanso bwaloli idzafunika anthu ochuluka kuti ibwerere mchimake, masewerowa apitirira la Mulungu. Ndizoona kuti bwalo la Bingu National Stadium lili zochitika zikulu ziwiri kumapeto kwa sabatayi, loweruka komanso la Mulungu kumene kuli mpira zotsiriza mu Airtel Top 8 pakati pa Nyasa Big Bullets komanso timu ija ya Silver Strikers. Ngati unduna wa zachinyamata ndi masewero tikuzindikira kunena kuti event alulosewa ndakuluakulu ndi chimene tapanga ndikuika ndondomeko malo ncholinga chonena kuti tikamamaliza zochitika zimene zita zikhale lowerukali madzulo ndiye kuti nthawi yomweyo bwaloli akuyamba kuchotsapo zimene ayikapozo komanso tagwirizana nawo kuti pali malo ena ngati pa ground asakapange kwambiri ndi cholinga choti tikhale ndi nthawi mbali nayiso tionetsetse kuti masewero amene aliko la Mulungu achitike mwabwinobwino. Tatsimikizira Malawi kuti ngati unduna tayika ndithu ndondomeko zokhazikika zimene zitatithandizire kuti zonsezi zichitike. Ndikhulupirira kuti kunakonso tipempha Malawi amene atabwere kudzagwiritsa ntchito malowa loweruka komanso la Mulungu kuti akabwera agwiritse ntchito bwinobwino. Chinthu chiti manena nthawi zonse ngati unduna kuti malowa ndi yawo ndithu, akagwiritsa ntchito bwino mawalima abweranso, koma akakhala ngati mtima wononga ndi zinazo tayila zinyalala ndi zinazo ndeti zitivute patsogolo pano. Koma ngati unduna ndifokonzeka mogwirizana ndi amene akuyendetsa bwaloli kuti igwire ntchito imeneyi. Mneneri waunduna wa zachinyamata ndi masewero Macmillan Male apanso ndipo pantsiziro pa nkhanizi madzulo ano kumasanasiyane tionenso mitu yake. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika wapempha Malawi kuti asunge bata ndi mtendere ndi kulimbikitsa umodzi mu uthenga wake okondwera zaka 85 zakubadwa lero. Apolisi akudalira ubale wabwino ndi anthu kuti athane ndi umbanda, zipolowe ndi ziwawa pandale komwe kampeni yayamba tsopano. Mulipoti athu apadera sabata ino mtolangani wathu Sara Tembo akunikira chiyembekezo, nkhawa ngakhalenso mantha kumene omwe Malawi ali nawo pamene kampeni ikulowa sabata yachiwiri. Mzamasewero akuluakulu ati bwalo la Bingu likwanitsa kuchititsa masewero otsiriza a Airtel Top 8 la Mulungu likudzali ngakhale pa bwaloli pachitike msonkhano wa ndale mawa lino. Munali ndine Madalitso Phiri, zikomo kwambiri pokhala nafe madzulo abwino. Tsopano mverani za nyengo. Angatsiyani za nyengo ndi amazi bwenzero saona nyengo. Tiyembekeze nyengo ya mphepo yapatali yozizira yachifunga komanso ya mvula yammawa mwapo ndi apo usiku uno ndi mammawa. Masana tiyembekeze nyengo ya mphepo ya mitambo ndi ya mvula yamawawa madera ambiri.
mphepo yamphamvu yamwera ikuyembekezeka kuwomba pa nyanja zathu monga pa nyanja Malawi kuyambira mmawa loweruka pa 19 Julayi. Choncho onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja akupemphedwa kukhala osamalitsa komanso atcheru pa nthawiyi pofuna kuteteza miyoyo komanso katundu. Kwa Ngabu komanso ku Mangochi nyengo ifika mpaka pa 17 degrees Celsius, ku Blantyre 14 degrees Celsius, ku Lilongwe 10 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 8 degrees Celsius. Mphepo ikumba chokera kumwera chakumvuma ndipo pofika la Mulungu timve nyengo yachiperoni kupitirira. Dzuwa likuyembekezeka kutuluka 4 minutes past 6 ku Mzuzu ndipo lidzalowa 24 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 9 minutes past 6 ndipo lidzalowa 27 minutes to 6. Pamene ku Blantyre dzuwa lidzatuluka 7 minutes past 6 ndipo likuyembekezeka kudzalowa 25 minutes past 5. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno zomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawa. Madzulo abwino.